Moi rostomili, dziś wam rzeknę, jako się robi syrop z moiczków. Kto nie wie, co to jest moiczek, to, bo nie każdy zna naszą cieszyńską rzecz, to moiczek to jest żółty kwiatek, co Polacy na niego prawią mniszek lekarski. Tuż dzisiaj posłuchajcie, jako u mnie doma się robi syrop z moiczków, z mniszków lekarskich. Rostomili, najprzód niż zrobimy ten syrop, to trzeba nąć miedzę. Taką miedzę najlepszy, co je daleko od cesty, a daleko od gruntów, kierę się strzyko roztomańtą chemią. Najlepsze moiczki są ty, co się ich targo w moju, albo pod koniec kwietnia. To zależy wszystko od tego, wiele tych moiczków je. Będziemy potrzebować same żółte kwiatki. Ale ponikierzy nie hają, a i kąsek tego zielonego, co je pod nimi. Czym więcej zielonego nie humy, tym bardziej gorski będzie syrop, bo w moiczku je biały sok, co go idzie uwidzieć, jak się stargo kwiatek, a ten sok je przeogromnie gorski. Na 6 małych szklonek syropu musimy narychtować od 300 do 500 żółtych kwiatków z moiczków. Gdosik to porachował, a wypróbował, że w litrowym garcu, jak się kapkę poucisko kwiatki, to by ich tela miało być. Mało kto rachuje te kwiatki, tuż lepszy jedycki pozbierać kapkę więcej, jako je w tym litrowym garcu. Trzeba jeszcze narychtować liter wody, ale jak się natargo większe kwiatki, to tej wody trzeba jeszcze dolać pół litra albo i liter. Trzeba narychtować kilo cukru, sok z 2 cytrun, a gdo ma rod, to se może jeszcze narychtować ku tymu 2 gałązki świeżego tymianku, bo tymianek jest przeogromnie dobry na krzypoty, a pucuje z wirusów, a z bakterii cesty, co nimi dychumy. Jako się robi ten syrop? Najprzód musicie natargać tych kwiatków. Potem musicie ich dać kańsik tam, kany ciągnie luft. Musicie ich dać tam na 2-3 godziny, co by wszystkich roboki z tych kwiatków wylazły. Trzeba urznąć zielone części kwiatków, ale gdo ma bardziej rod gorski syrop, to tego nie musi wobec robić. Zalać kwiatki wodą. Kto chce, może ku temu dać tymianek. Potem to trzeba ważyć wszystko 20 minut. Jak to ochłodnie, to trzeba to dać na 24 godziny do lodówki, co by to nabrało fest siły. Potem zaś to trzeba postawić na blachę, ale eny tak, co by się woda uważyła, a potem to ściepać. Jak to ochłodnie, to trzeba wyciść sok, baj przez jakąś czystą szmatę. Do tego soku, co się wycisło, trzeba dać cukier, a sok z cytrun. Postawić to trzeba zaś na blachę, ważyć to, a furt mieszać, co by się z tego zrobił gęsty syrop. Ale ten syrop się ma furt loć. Nie śmi się z tego zrobić tako gęsto fuła. Jak się to poważy godzinę albo 2, to syrop będzie się loł, ale nie będzie fest gęsty. Jak się to poważy 2 do 4 godzin, to syrop już będzie gęsty, jako miód. Eny trzeba dawać pozór, co by się ten syrop nie zrobił fest gęsty, a twardy, bo w ten czas będzie do wyciepania. Wrzawy syrop wlejcie do szklonek, a zawrzyjcie wyrszczkami. Najlepszy te szklonki z syropem z moiczka dać kańsik do szpajski. Miałby wydzierżeć cały rok, aż do następnego jora. A ten syrop idzie jeść jako miód. Idzie go dawać do teju, do amoletów, a i ku chlebie. Syrop z moiczka jest dobry przeciw zimnicy, kuckaniu, grypie, na skórę, a i jak kogo boli cycha albo brzuch. Rostomili, byćcie zdrowi, zróbcie se z moiczka syrop, a żadno ni moc na was nie przyjdzie. Miejcie się pięknie.